Бзиала шәаабеит иахьа Самсон Ҷанба ихьӡ зху Аԥсуа ҳәынҭқарратә драматә театр ахыбраҿы еизаз ҳаҭыр зқәу Аԥсны ахадара, асасцәа, арҵаҩцәа, аҵарадырра знапы алаку зегьы. Иахьатәи ҳныҳәа ҳазкуп аҭоурых ду змоу, аԥынгыла дуқәа ириааины, ҳаԥсуареи ҳхаҿреи мырӡкәа, адунеи аҟны уаажәларык раҳасабала зҽышьақәырӷәӷәаны, ҵарадыррала ҳҳаракны, амилаҭ дуқәа ҳрыҵамырӡкәа ҳаазго Аԥсны аҳәынҭқарра аҵара министрра шәышықәса ахыҵра. Иазгәаҳҭар ҳҭахуп Аԥсны аҳәынҭқарра аҟны иҟаз ковид-19 апандемиа иахҟьаны аиубилеи шиагаз. Приветствуем гостей нашего торжественного мероприятия, посвящённого важной юбилейной дате в истории Абхазии, столетию Министерства просвещения Республики Абхазия. Аҵара министрра аусмҩаԥгатә аартызааит ҳәа иԥхьаӡазааит. Позвольте объявить торжественное мероприятие открытым. Аԥсны Асовет мчра анышьақәгыла ашьҭахь, 1991 шықәса рзы иаԥҵан Аԥсны аҵара жәлар ркомиссариат. Убри аахыс аҵара министрра ахьӡ акырынтә аҽаԥсахуан, иара убас афункциақәагьы рыҽдырҭбаауан, аха зҽызымԥсахуаз иара ахықәкы хада акәын, Аԥсны жәлар аҵаралашарахь ркылгара. После установления советской власти в 1921 году в Абхазии был создан Народный комиссариат просвещения. За годы своего существования ведомство много раз меняло своё название, расширялись его функции. Однако неизменным оставались цели и задачи просвещения многонациональной Абхазии. Иара машәырнагьы иҟамлаӡеит иахьатәи арыцхә аҽны аныҳәа азгәаҭара. Аԥсны иреиҳаӡоу Асовет ахантәаҩы Владислав Арӡынба иусԥҟа 75-тәи аномер змоу инақәыршәаны, декабр 12, 1993 шықәса инаркны, Аԥснытәи АССР аҵара министрра ахьӡ ԥсахын Аԥсны аҳәынҭқарра аҵара министрра ҳәа. Министрсгьы дҟаҵан Иван Николаи-иԥа Саӡба. Дата проведения сегодняшнего мероприятия не случайна. В соответствии с указом председателя Верховного Совета Абхазии Владислава Григорьевича Ардзинба за номером 75 от 12 декабря 1993 года Министерство просвещения Абхазской АССР переименовано в Министерство образования Республики Абхазия. Министром образования Республики Абхазия был назначен Иван Николаевич Садзба. Иалкааны иазгәаҳҭар ҳҭахуп, иҭабуп ҳәагьы раҳҳәоит иахьатәи ҳныҳәатә хәылԥазы ишалахәу Аԥсны аҳәынҭқарра анапхгара, Аԥсны иҟоу Урыстәыла ацҳаражәҳәарҭа ахаҭарнакцәа. Иҭабуп. Иахьатәи аныҳәа аҵак ду амоуп абри ахыбраҟны ҳахьеиқәшәаз. Ихароу 1921-тәи ашықәсазы раԥхьаӡа акәны Самсон Ҷанба Аԥсны аҵара жәлар ркомиссариат еиҳабыс даҭан. Убри инаркны аԥсуаа рзы иаартын аҵарадырратә мҩаду. Знаменательно то, что сегодня мы собрались в Абхазском государственном драматическом театре имени Самсона Чанба, личность которого тесно связана с этой юбилейной датой. Именно в 1921 году Чанба был назначен первым руководителем Наркомпроса СССР Абхазии. Иахьа уажәраанӡа ҳҵарадырра асистема ауадаҩрақәа шамоугьы аизҳара амҩа иануп. Аха иҟан аамҭақәа, ауаҩы ихаҿы изаамго, милаҭк раҳасабала адунеи раныхразы ҵарак зманы иаарылыҳәҳәоз зегьы харада иандырӡуаз. Рбызшәа рҿыхразы рхатәы бызшәала аҵара рҵартә азин анрымамыз. Аамҭала Аԥсны иқәнагалаз ақырҭуа жәлар реиҳабыра ирылшоз зегь ҟарҵон адунеи ахсаала ҳанырхырц. Уи арҵабыргит 1993-тәи ашықәсқәа рзы ҳаԥсадгьыли ҳауаажәлари зҭагылаз ашьаарҵәыратә Џьынџьтәылатә еибашьра. Хамеигӡарак ҟамҵакәа Аԥсны жәлар рҭеицәа рыԥсадгьыл ахьчаразы аӷа хәымга иҿагылеит. Аганахь иаанымхеит аҵарадырра аусзуҩцәагьы. Рнапы злакыз русԥшьа нышьҭаҵаны иааныркылеит абџьар. Рыԥсҭазаарақәа ахҭынҵаны иаҳзааргеит иахьа 30 шықәса зхыҵыз аиааира ду. Иагьа ашықәс рацәа царгьы, абиԥарақәа рҽырыԥсахыргьы, урҭ ргәалашәара наунагӡоуп. Иаҳгәалаҳаршәап минуҭктәи аҿымҭрала зхы иамеигӡакәа зыԥсадгьыл зхы ақәызҵаз зегьы. Иҭабуп шәтәақәа. Ажәа имоуп Аԥсны аҳәынҭқарра аҵара министр Инал Соломон-иԥа Габлиа. Ҳаҭыр зқәу Бадра Зураб-иԥа, Аԥсны Ахадара, арҵаҩцәа, аҵара асистема аусзуҩцәа зегьы. Иахьа Аԥсны аҳәынҭқарразы иҷыдоу мшуп. Аԥсны аҳәынҭқарра аҵара аминистрра 100 шықәса ахыҵра азгәаҳҭоит. Аԥсны Асовет мчра анышьақәгыла ашьҭахь, 1921 шықәса рзы иаԥҵан Аԥсны аҵаражәлар ркомиссариат. Убри инаркны аҵара аминистрра ҳҭоурых алагоит. Иҵыхәтәантәи шықәсқәа рыҩныҵҟа адунеи акырӡа аҽаԥсахит. Ҳаргьы аҵара аминистрраҿы изныкымкәа аамҭа ҭахрақәа ҿыцқәа ҳаҽрықәҳаршәон. Арҭ ашықәсқәа рзы аус рыдулан арҵагатә программа, аметодика, атехнологиа ҿыцқәа. Иҭабуп ҳәа аҳәар ҳҭахуп џьабаа згым ари аус ду знапы алаку зегьы, зегь раԥхьа иргыланы, иҳавагыланы иҳацхраауа арҵаҩцәа. Агәра ҳгоит ҳминистрра аринахысгьы ишыҿиало. Аҵара асистема аџьабаа азызбо зегьы ирыдысныҳәалар сҭахуп ари аныҳәатә мшы. Ишәзеиӷьасшьоит агәамч, агәабзиара, гәыкала шәызҿу аус аҟны ақәҿиара дуқәа. Аԥсны аҵара асистема иалҵааит аҵарауаа дуқәа, ԥсуала иааӡо, ҳмилаҭ хаа изго ауааԥсыра. Мҩамш аҵара лашарахь! Сегодня особый день для Республики Абхазия. Мы отмечаем столетие Министерства просвещения. За этот немалый период своей истории министерство последовательно, плодотворно и творчески выполняло свою задачу распространения и развития образования в стране. В течение столетия, несмотря на множество трудностей, она вносила весомый вклад в обеспечение качественного образования для всех граждан страны. Это была не только его обязанность, но и миссия — дать возможность каждому человеку реализовать свой потенциал, найти своё место в обществе и стать ярким представителем своего народа. За последние 100 лет мир изменился невероятно быстро. И мы, как Министерство просвещения, неоднократно приспосабливались к новым вызовам времени. В течение этих долгих лет разрабатывались новые образовательные программы, внедрялись передовые технологии, совершенствовалась методика преподавания. Мы хотим поблагодарить всех, кто вовлечён в этот великий труд, в первую очередь наших учителей, всех, кто поддерживал нас и помогал достичь успехов в деле воспитания подрастающего поколения. Мы глубоко убеждены, что наше министерство будет и впредь развиваться, а образование будет важнейшим двигателем прогресса и основой процветания нашей страны. Хочу поделиться с вами нашими недавними успехами. 10 декабря 2023 года во Всероссийский детский центр «Смена» в Анапе выехала первая группа из 25 человек, детей 8-11 классов из наших школ-интернатов. 16 ноября 2023 года, совсем недавно, наша команда из числа учеников средней школы номер 1 имени Баграта Васильевича Шунгова одержала абсолютную победу в межгосударственном слёте юных инспекторов движения. Вы, наверное, об этом слышали. И это тоже было в Анапе, тоже в Всероссийском центре «Смена». И впервые мы наравне с этим центром будем отправлять детей совсем скоро во Всероссийский детский оздоровительный центр «Артек». Хочу добавить, что мы впервые издали анбан для дошкольного обучения с рабочими тетрадями. И совсем скоро он появится в наших школах. За эту плодотворную работу мы сегодня ещё поблагодарим наших сотрудников. Ещё раз поздравляю вас с этим днём. В добрый путь, ҽаанбзиала шәнеиааит зегьы. Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада Аслан Гьаргь-иԥа Бжьаниа ихьӡ ала адныҳәаларатә шәҟәы даԥхьоит Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада ихаҭыԥуаҩ Гәынба Бадра Зураб-иԥа. Ҳаҭыр зқәу Инал Соломон-иԥа, ари аԥсуа аҵара аминистр, аколлектив ахаҭарнакцәа, ишәыдысныҳәалоит иахьатәи амш. Шәара шәнапы злаку аус, хымԥада, даара акрызҵазкуа хырхарҭоуп, ҳҳәынҭқарра иаҵагылоу аҿар аиҵааӡара аус аҟны. Иахьатәи амш арыцхә схы иархәаны ҭабуп ҳәа расҳәар сҭахуп. Шәара шәаԥхьа ари аус назыгӡоз, иахьа тәанчара иҟоу ауаа, зқьҩыла ари аус иазааԥсахьоу зегьы, ҽаанбзиала Анцәа шәдишьҭааит. Иахьа анапынҵа сымоуп аҳәынҭқарра ахада ихьӡала, азин сышәҭозар, сызааҭгылоит. Ҳаҭыр зқәу Инал Соломон-иԥа, гәык-ԥсыкала шәаргьы шәусзуҩцәагьы нашәыдкыланы ишәыдысныҳәалоит акрызҵазкуа арыцхә, Аԥсны аҵара аминистрра шәышықәса ахыҵра. Аԥсны Асовет мчра ашьақәыргылара ашықәсқәа раан иаԥҵан Аԥсны Асоциалисттә Совет Республика Жәлар Ркомиссариат. Актәи напхгаҩысгьы дҟалеит арҵаҩратә еилазаара иналукааша ахаҭарнак, ашәҟәыҩҩы Самсон Ҷанба. Аԥсны Жәлар Ркомиссариат аҟны аус руан зыхьӡ наӡаз ауаа: Дырмит Гәлиа, Симон Басариа, Кондрат Ӡаӡариа уҳәа убас егьырҭгьы. Урҭ ирыбзоураны Аԥсны иҭыжьын аԥхьатәи амилаҭтә рҵага шәҟәқәа. Иҳаҩсыз ашықәсқәа аҩныҵҟа аҵара аминистрра ихадароу ароль нанагӡеит аҵаралашара асистема аҿиареи ҳауаажәлар рдырра реизырҳареи аус аҟны. Шәара напхгара ззыжәуа аколлектив, шәаԥхьа иҟаз реиԥшгьы, ааԥсарак ҟамҵакәа аџьабаа жәбоит абиԥарақәа реиҵааӡара аус аҟны. Гәык-ԥсыкала иҭабуп ҳәа шәасҳәоит ҳреспублика аҟны дыррала аизырҳара, аҵара аиӷьтәра аус гәцаракра ахьазыжәуа азыҳәан. Ҳара агәра ҳгоит шәара шәпрофессионализм, ҭакԥхықәра, шәус азнеишьеи ҳтәыла аԥхьаҟатәи аԥеиԥш лаша ақәҿиара ду шаиуа. Акрызҵазкуа абри аус амш аҽны ишәзеиӷьасшьар сҭахуп аҿиаратә аизҳарақәа, шәнапы злаку, ҳәаа змаӡам аус аҟны аартра ҿыцқәа. Аҵара аминистрра Аԥсны абиԥараҿы реиҵааӡара аус аҟны иамоу аҵак ду мыӡааит, аизырҳара аиуааит. Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада Аслан Бжьаниа, ақалақь Аҟәа, ԥхынҷкәынӡа 12, 2013 шықәса. Иацаҳҵоит. Иахьатәи ҳаамҭазы аҵарадырра асистемаҿы иалукаар ауеит ҩ-периодк. Аԥсны Жәлар Аџьынџьтәылатә еибашьра ҟалаанӡатәи апериоди, аибашьра ашьҭахьтәи иахьатәи ҳҵарадырра аԥсҭазаареи. Шәышықәса рыҩныҵҟа аҵарадырра асистема ауасхыр азышьҭазҵаз Дырмит Гәлиа иусԥшьа иацҵо амаҵ азыруухьеит зыхьӡ-зыԥша аҭоурых иазынхаз ари аҵарадырра анапхгаҩцәа дуқәа. Ҷанба Самсон Иаков-иԥа. Ҷоҷуа Андреи Максим-иԥа. Делба Михаил Константин-иԥа. Ҭарба Иван Константин-иԥа. Гериа Николаи Ерасҭ-иԥа. Чықәбар Григори Иван-иԥа. Ҭарба Борис Григори-иԥа. Џьонуа Алексеи Нестор-иԥа. Коӷониа Ҭамара Иван-иԥҳа. Ҷанба Нодар Виктор-иԥа. Саӡба Иван Николаи-иԥа. Дбар Беслан Андреи-иԥа. Гәарамиа Алеко Алексеи-иԥа. Џьопуа Ҭали Шьаликәа-иԥҳа. Аҩардан Индира Владимир-иԥҳа. Наҷҟьебиа Даур Капитон-иԥа. Какоба Адгәыр Паата-иԥа. Уажәы шәахәаԥшырц шәыдаагылоит. Иахьатәи аамҭазы Аԥсны иҟоуп 153 школ. Аус руеит 3000-ҩык инареиҳаны арҵаҩцәа еиуеиԥшым амаҭәарқәа рыла. Урҭ рахьтә иҟоуп Аԥсны зҽаԥсазтәыз арҵаҩы ҳәа ахьӡ ҳаракы иаԥсахахьоу, иреиӷьу арҵаҩы ҳәа ахьӡ зхырҵахьоу, Ахьӡ-аԥша аорденқәа занашьахахьоу, зус ҭакԥхықәрала иазнеиуа, зԥышәа ҳаракы аҿар ирымазтәу арҵаҩцәа нагақәа. Арҵаҩратә ԥсҭазаара иахәҭакуп аҿар аҵара-дырҵара знапы алаку арҵаҩцәа қәыԥшцәа. Урҭ рԥышәа аизырҳаразы ацхыраара ӡадуу аҵара министрра лассы-лассы еиҿнакаауа еиуеиԥшым амаҭәарқәа рзы асеминарқәа. Арҵаҩцәа рквалификациа аизырҳаразы Аԥсны аҳәынҭқарра ацхыраарала аҵара министрра еиҿнакаауеит Аԥсны анҭыҵтәи аусмҩаԥгатәқәа. Алҵшәа бзиала аус руеит аҵара министрра аструктура иалоу апедагогика аинститут аусзуҩцәа. Еиԥымкрада аус рыдырулоит методикала иахьатәи аамҭа иақәшәо арҵага шәҟәқәеи апрограммақәеи. Аҵара министрра акьыԥхь орган 1974 шықәса раахыс иҭыҵуа аҭҵаара апедагогикатә журнал ашколи аԥсҭазаареи адаҟьақәа ирныло аметодикатә статиақәеи аҭҵаарадырратә усумҭақәеи акырӡа рыҵанакуеит арҵаҩцәеи ааӡаҩцәеи русура алҵшәа аиураҿы. Аибашьра ашьҭахь Аԥсны араионқәа рҿы иақәнаганы иаартын ашкол-интернатқәа. Уи еиҵатәышьаҟны ирыҵагылоуп ахәыҷы рацәа змоуи ацхыраара зҭаху аҭаацәарақәеи. Аҵара министрра аҭакԥхықәра дула иазнеиуеит урҭ рхылаԥшра. Урҭ роушьҭымҭацәа наџьнатә аахыс Аԥсны амаҵ азыруан, иазыхиоуп иахьагьы. Аус руеит азанааҭтә ҵараиурҭақәа еиуеиԥшым ахырхарҭақәа рыла. Ззанааҭ бзианы издыруа арҵаҩцәа астудентцәа раԥхьа рыԥсҭазаараҿы рхы иадырхәартә еиԥш адыррақәа рырҭоит. Есышықәса еиԥш сынтәагьы жәларбжьаратәи арҵаҩы имш инамаданы Аԥсны зҽаԥсазтәыз арҵаҩы ҳәа аҳаҭыртә шәҟәқәа ранашьаразы дырҩегьых асценахь дааҳаԥхьоит Аԥсны аҵара министр Инал Соломон-иԥа Габлиа. Аԥсны зҽаԥсазтәыз арҵаҩы ҳәа ахьӡ ҳаракқәа рыхҵоуп. Ҭаркьыл Бела Иуан-иԥҳа, Гәдоуҭатәи ашколқәранӡатәи аусбарҭа аномер 1 Амра аиҳабы. Асценаҿ шәыҟаз макьана, асценаҿ шәаанхар ҳҭахуп абраҟа. Асценаҿ шәыҟаз, инаҳагӡоит уажәы анашьара. Ашәба Мадона Леуарса-иԥҳа, Лакоба ихьӡ зху Аҟәатәи абжьаратә школ аномер 10, алагарҭатә классқәа рырҵаҩы, дааҳаԥхьоит асценахь. Заира Нури-иԥҳа, Чехов ихьӡ зху Аҟәатәи абжьаратә школ аномер 14 аԥсуа бызшәа арҵаҩы. Инаԥшьба Нанашьа Қарбеи-иԥҳа, Ешба ихьӡ зху Аҟәатәи абжьаратә школ аномер 5 алагарҭатә классқәа рырҵаҩы. Кәакәасқьыр Емма Золотис-иԥҳа, Алшәындба ихьӡ зху Бзыԥҭатәи абжьаратә школ аномер 1 алагарҭатә классқәа рырҵаҩы. Ломиа Наида Шьаликәа-иԥҳа, Ешба ихьӡ зху Аҟәатәи абжьаратә школ аномер 5 аԥсуа бызшәеи алитературеи рметодист. Сурмаа Лариса Ермолаи-иԥҳа, Лакоба ихьӡ зху Аҟәатәи абжьаратә школ аномер 20 алагарҭатә классқәа рырҵаҩы. Хециа Изольда Чакәа-иԥҳа, Ешба ихьӡ зху Аҟәатәи абжьаратә школ аномер 5 аматематика рҵаҩы. Напы рзеинаҳкып, арҵаҩцәа рџьабаа рацәоуп. Ахәыҷқәа рааӡараҿы иԥшьоу аус иаҿуп. Гамлиа Роза Фираҭ-иԥҳа, Алшәындба ихьӡ зху Бзыԥҭатәи абжьаратә школ аномер 1 алагарҭатә классқәа рырҵаҩы. Калаиџьан Елеонора Ваграм-иԥҳа, Иашхәатәи абжьаратә школ аномер 1 англыз бызшәа арҵаҩы. Аҩӡба Римма Владимир-иԥҳа, Ацытәи абжьаратә школ арҵара-ааӡаразы адиректор ихаҭыԥуаҩ. Гәынба Славик Сыс-иԥа, Таиф Аџьба ихьӡ зху Аҷандаратәи абжьаратә школ аԥсуа бызшәеи алитературеи рырҵаҩы. Шьоуа Џьумка Леуарса-иԥа, Маркулатәи абжьаратә школ абиологиа арҵаҩыс аус зуаз. Гриценко Светлана Владимир-иԥҳа, Воронов ихьӡ зху Аҟәатәи абжьаратә школ аномер 3 агеографиа рҵаҩы. Напы изеинаҳкып зџьабаа акыр ирацәоу аҵара-ааӡара ус аҿы. Делба Нона Борис-иԥҳа, Шьынқәба ихьӡ зху Аҟәатәи абжьаратә школ аномер 1 анапхгаҩы, алагарҭатә классқәа рырҵаҩы. Канџьариа Нелли Илиа-иԥҳа, Инал-иԥа ихьӡ зху Бзыԥҭатәи абжьаратә школ аномер 2 аматематика рҵаҩы. Пушкин ихьӡ зху аҩбатәи абжьаратә школ аномер 2 алагарҭатә классқәа рырҵаҩы. Лакоба Аида Арзамеҭ-иԥҳа, Лакоба ихьӡ зху Гәдоуҭатәи абжьаратә школ аномер 1 аурыс бызшәеи алитературеи рырҵаҩы. Уридиа Нана Гиви-иԥҳа, Аҟәатәи ацхыраагӡатә школ директорс аус зуаз. Ҳагба Елеонора Михаил-иԥҳа, Аргәын ихьӡ зху Гәдоуҭатәи абжьаратә школ аномер 2 аматематика арҵаҩы. Шамба Хьыбла Гиви-иԥҳа, Гәлиа ихьӡ зху Аҟәатәи абжьаратә школ аномер 4 алагарҭатә классқәа рырҵаҩы. Закараиа Емма Уарлам-иԥҳа, Гәлиа ихьӡ зху Тамшьтәи абжьаратә школ абиологиа рҵаҩыс аус зуаз. Амҷба Вахтанг Поҭа-иԥа, Очамчыра араион аҵараҟәша аиҳабы ихаҭыԥуаҩ. Дорохина Елена Николаи-иԥҳа, Баграт Шьынқәба ихьӡ зху Тҟәарчалтәи абжьаратә школ аномер 4 абиологиа арҵаҩы. Шамба Елена Иури-иԥҳа, Баграт Шьынқәба ихьӡ зху Тҟәарчалтәи аԥшьбатәи абжьаратә школ аҭоурых арҵаҩы. Напы рзеинаҳкып Тҟәарчал, нас ирықәдыршәозар акәхап аҳаҭыр шәҟәқәа, аиҳабыра рҟынтәи ахьӡқәа роухьеит. Убасгьы аҵара ааӡаратә ус аҟны рџьабааи рылшамҭақәеи рзы Ахьӡ-аԥша аорден ахԥатәи аҩаӡара ранашьоуп Герхелиа Нонна Кәасҭа-иԥҳа, Аҟәатәи абжьаратә школ аномер 1 аиҵбыратә классқәа рырҵаҩы. Ҭаркьыл Нелиа Аркади-иԥҳа, Аҟәатәи абжьаратә школ аномер 5 аҵарааӡаратә ус азы адиректор. Ахьӡ-аԥша аорден аҩбатәи аҩаӡара ланашьоуп Қапба Аделаида Леуанти-иԥҳа, Гагратәи абжьаратә школ аномер 2 аматематика арҵаҩы. Ҳаҭыр зқәу арҵаҩцәа, даҽазныкгьы шәыдаҳныҳәалоит гәык-ԥсыкала. Арҵаҩцәа, шәыхьӡала аӡәыр ажәа шәҳәар шәҭахызар, алшара шәымоуп абарҭ аминуҭқәа рзыҳәаны. Ҳаҭыр зқәу ҳаиҳабыра, ҳаҭыр зқәу иахьатәи амш абас иҟазҵаз, абас ҳаизаны ҳахьааиз, абас иԥшӡаны иҟазҵаз, аринахыс аԥшӡара шәыгымхааит, абзиара шәымазааит. Уважаемые гости, дорогие мои коллеги, я желаю вам всего самого хорошего. Поздравляю вас с таким праздником, желаю, конечно, только благ. Воспитание детей — это непростое явление. Это не так просто: пришёл, увидел, победил. За всю победу, которую вы показываете, за то воспитание большое, которое вы проводите, за воспитание нашего будущего, вам всего наилучшего. Всех благ. Акыр иаԥсоу асасцәа, иазгәаҭатәуп ҳәа сгәы иаанагоит, акыр ашықәс рацәак шырхымҵуагьы, акыр аԥышәа змоу арҵаҩцәагьы шҳамоу, иахьатәи рус нарыгӡоит, иаанрыжьӡом, акыр ауадаҩра шаҵоугьы, ааӡара ус, аҵара процесс ҩнапык рыла иаҿуп. Иара иазгәаҭатәуп Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахадара иахьазгәарҭо, ааигәа Аԥсны Аҳәынҭқарра Анапхгара аусбарҭа аҟынтәи иҟаҵаз аусԥҟақәа инарықәыршәаны, абарҭ ижәбо иахьа ҳҿар, ҳҵеи зааӡо иранашьан иреиҳаӡоу аҳәынҭқарратә ҳамҭақәа. Ҳара ҳапрограмма иадҵо даҽа миссиак ҳнапы ианырҵеит. Арҵаҩцәа рус амҩа иқәларц азыҳәан, еиҿкаахарц азыҳәан ахылаԥшра амазароуп. Убри аҟынтәи уи аус ҭакԥхықәрала инарыгӡоит иахьа Аԥсны Аҳәынҭқарра Аҵара аминистрра аусзуҩцәа. Аԥсны Аҳәынҭқарра Аҵара аусҳәарҭа аминистрра аусзуҩцәа ралкаара азыҳәан уажәы инаҳагӡоит анашьара. Асценахь дааҳаԥхьоит анашьара азыҳәаны Аԥсны Аҳәынҭқарра Аҵара аминистр актәи ихаҭыԥуаҩ Кәарҷелиа Ада Алықьса-иԥҳа. Аминистр ицхырааҩ Габечиа Ҭемыр Зураб-иԥа. Акадрқәеи аусмҩаԥгареи рыҟәша аиҳабы Аршба Есма Сергеи-иԥҳа. Арҵага ашәҟәҭыжьырҭа аусбарҭа анапхгаҩы лхаҭыԥуаҩ Бигәаа Кама Иродион-иԥҳа. Ауаажәлар рыҽрымадаразы аҟәша аиҳабы Қәҭелиа Аслан Едик-иԥа. Ауаажәларра рыҽрымадаразы аҟәша авидеооператор Каџьаиа Сергеи Сергеи-иԥа. Азинтә ҟәша аиҳабы Џьынџьал Викториа Џьамал-иԥҳа. Абаҩрҵәыратә ааӡареи аррақәа раанӡатә зыҟаҵареи рыҟәша аспециалист хада Харчлаа Денис Михаил-иԥа. Укличкоуп ианырҵа ирхашҭын иаҳзымдыруа. Напы изеинаҳҟьап Денис Михаил-иԥа. Азԥхьагәаҭареи аҳасабеилыргаратә ԥхьаӡарақәеи рыҟәша аҳасабеилыргаҩы Ачба Радмила Виачеслав-иԥҳа. Арҵага шәҟәҭыжьырҭа аусбарҭа даҟьала аиқәыршәаҩ Кәыҵниа Олесиа Румзан-иԥҳа. Аинформациа Аредакциа атехникатә ҟәша аиҳабы Малхасиан Левон Крикор-иԥа. Напы рзеинаҳкып ҳаӡара-министр аусзуҩцәа, иагьрыдаҳныҳәалоит, ҿаамбзиала шәнеиааит. Азеиԥш фотосахьа ҟашәҵозар бзиоуп, анаҩс шәҭыԥқәа аанышәкыларц ҳшәыҳәоит, инаҳагӡоит ҳахәылԥаз. Иҭабуп. Абаасасцәа рҟынтә иақәгылара зҭаху, аныҳәара ҟазҵар зҭаху дыҟоуп, абарҭ аминуҭқәа рзыҳәаны асценахь дааҳаԥхьоит Аԥсны атәылахьчара аминистр актәи ихаҭыԥуаҩ, маӡаныҟәгаҩ Давид Бжьаниа. Дааҳаԥхьоит асценахь. Уважаемый Бадра Зурабович, Инал Соломонович, разрешите от имени командования Министерства обороны и от себя лично поздравить и принести искренние поздравления достойному коллективу Министерства просвещения, дорогим нашим учителям. История Министерства просвещения, она тесно связана с историей нашей республики. Трудно переоценить её значимость для нашей страны. И в этот знаменательный день хочется искренне выразить благодарность всему коллективу Министерства просвещения за столь важный и необходимый труд. Этот труд, он очень важен для молодёжи, которую вы воспитываете в духе патриотизма и любви к Родине. Поздравляем вас с этим великим праздником. И, кроме того, министром обороны мне поручена очень важная миссия. Разрешите зачитать приказ министра обороны за номером 518 о награждении медалью Министерства обороны Республики Абхазия, медалью «30 лет Победы в Отечественной войне народа Абхазии». Данной медалью награждается Таркил Аслан Кутиевич. Дааҳаԥхьоит асценахь Аслан Кутиа-иԥа. Џьабаа акыр ирацәоуп Аԥсны аҵара процесс абаҩрҵәыра аҟны, иҭабуп ҳәа раҳҳәоит ахьчара азҭаз. Инаҳагӡоит ҳахәылԥаз, иахьа зхы иақәиҭу иахьԥшым аҳәынҭқарраҟны аҵараминистр аҭыԥ ду ааннакылоит. Аҵараминистр аусзуҩцәа еснагь еиԥш иахьагьы рус иазнеиуеит ҭакԥхықәрала. Араион аҵара аҟәшақәа русушьа иацклаԥшуеит, ацхыраарагьы ҟарҵоит. Еиуеиԥшым зыҩаӡара ҳараку аиқәшаҳаҭрақәа рыбжьарҵоит аиҩызара ду ҳзызуа Урыстәыла Афедерациеи аҵараминистрреи Аԥсны аҵараминистрреи. Аҵараминистр Инал Соломон-иԥа Габлиа инапхгарала Аԥсны азеиԥшбжьаратә школқәа раушьҭымҭацәа аҵара рҵартә еиԥш аҭагылазаашьа рымоуп еиуеиԥшым Урыстәыла Афедерациа иреиҳау аҵараиурҭақәа рҟны, хылаԥшрагьы риҭоит. Аԥсны азеиԥшбжьаратә школқәа арҵаҩцәа иахьа ирымоуп аҭагылазаашьа бзиа жәларбжьаратәи аицлабрақәеи аолимпиадақәеи рҽалархәреи қәҿиарала рхы аарԥшреи. Аԥсны Аҳәынҭқарра Аҵараминистрра аиубилеи шәышықәса ахыҵра гәык-ԥсыкала ирыдаҳныҳәалоит, ирзеиӷьаҳшьап русуратә ҩаӡара ҳаракқәа, аманшәалара шәыцзааит еснагь. Ҽаанбзиала шәнеиааит, иааиуа ашықәс ҿыц шәадныҳәалазааит. Маҷк шәҳарааԥсазаргьы, Аԥсны аҵараминистрра шәышықәса ахыҵра аҳаҭыр азы ҳаиасуеит агәырӷьаратә концерт ахь. Ҳарԥылап ҳартистцәа. Асценахь иааҳаԥхьоит ахәыҷты хореографиатә студиа «Иааирума», асахьаркыратә напхгаҩы, Аԥсны зҽаԥсазтәыз артистка Анжела Дбар. Ашәа ҳзиҳәоит жәларбжьаратәи аконкурсқәа рлауреат, аԥсуа естрада артист Ҭемыр Ҭаниа. Амраҿы сгылеит иахьа Аԥсынтәыла, ҳашьхақәа рымҵан иныҳәоуп иара. Ҳашәақәа ҿыцуп, ҳҿыцуп зегь рыла. Амҩа ҿыц иқәлеит иахьа Аԥсынра. Анасыԥ умаз, анасыԥ умаз, умҩаҩадара иақәурхыз аԥшьы, удгьыл хазынаҿ ужәлар рыбжьымаз, иқәыҩуаз аԥсуа фырхацәа рыбжьы. Амца мацәысуа ҳашҭа ианҭала, нхыҵи ахыҵи ҩагылан иԥшьеит. Ашәҭыц иаҩызаз арԥарцәа ршьала, ашәҭыц иаҩызаз ҳаԥсадгьыл рыхьчеит. Анасыԥ умаз, анасыԥ умаз, умҩаҩадара иақәурхыз аԥшьы, удгьыл хазынаҿ ужәлар рыбжьымаз, иқәыҩуаз аԥсуа фырхацәа рыбжьы. Ахәлақәа рнаҳхып ҳтәыла ианылаз, амҩақәа шьҭаҳхып иӡыз иԥшыз. Аԥсуа бираҟаҿ аԥсуа напыраз, амра иагәылҵын наӡаӡа ианыз. Анасыԥ умаз, анасыԥ умаз, умҩаҩадара иақәурхыз аԥшьы, удгьыл хазынаҿ ужәлар рыбжьымаз, иқәыҩуаз аԥсуа фырхацәа рыбжьы. Удгьыл хазынаҿ ужәлар рыбжьымаз, иқәыҩуаз аԥсуа фырхацәа рыбжьы. Иҭабуп, иҭабуп даараӡа, ишәыдысныҳәалоит иахьатәи амш. Ишәымазаат агәабзиара, агәамч, шәышықәса нышәҵаат, шәагымзаат Аԥсынра. Иҭабуп. Бзиа шәымаз сҩызцәа, бзиа шәымаз асасцәа, Инал Соломон-иԥа. Нас шәышықәса арыцхә даара иӷәӷәоуп. Ҳҩызцәа, нас, бжь-раионкгьы Аҟәа аҵарахәшәа аиҳабацәа, ҳааидтәалан иҟаҳҵои арыцхә ӷәӷәа, ҳадгыларц ҳҭахуп, ҳшәыдгыларц ҳҭахуп. Аҵара ааӡара апроцесс даара иӷәӷәоуп. Шәанааԥсалак, ушьҭа аурыс ишиҳәо арелаксациа зыжәуа. Абра ҳамҭа хәыҷык шәаҳҭоит, шәуадаҿы, шәусураҿы икнашәҳарц азыҳәан, ҳалашәгәалашәоит. Убри амаданы абра аҳаҭыр бӷьыцк иҟоуп. Уа ибзианы еиҿкааны иҟоуп. Ну, шәуадаҟны иҟашәҵап ҳәа сгәы иаанагоит. Агьырахь сҩызцәа зегьы ишәзеиӷьасшьоит агәабзиара, агәамч, шәнапы злаку. Ансамбль «Адаул», анапхгаҩы Аԥсны зҽаԥсазтәыз артист Еснаҭ Сангәлиа. Ҳарԥылап «Адаул» асыҩцәа. Ишәзеиҭасырҳәоит Аԥсны жәлар рартистка Людмила Гәымԥҳа. Ажәақәеи амузыкеи Людмила Қыцәԥҳа. Хашҭра амам. Ҳаҭыр зқәу Инал Соломон-иԥа, акыр иаԥсоу аҵаратә министрра аусзуҩцәа, арҵаҩцәа, гәыла ишәыдысныҳәалоит аминистрра шәышықәса ахыҵра. Аџьабаа ду ижәбо, шәыԥсадгьыл амаҵураҿы, шәыжәлар рымаҵураҿы аџьабаа ду ижәбо, бзабаан Анцәа ишәԥигалааит. Ҽаанбзиала шәнеиааит. Уажәы ишәзынасыгӡоит ашәа Алықьса Џьонуа иажәақәа, Хьыбла Мықәба лмузыка еицны. Иаԥеиԥшхозеи нас иԥсынҵры? Иҭабуп даара. Ҳаҭыр зқәу асасцәа. Абасала ихыркәшоуп Аԥсны аҵара министрра 100 шықәса ахыҵра азгәаҭара аиубилеитә хәылԥазы. Даҽазныкгьы ишәыдаҳныҳәалоит аҵара-ааӡара ус знапы алаку зегьы. Лассы ҳазҭало ашықәс ҿыц шәадныҳәалазааит зегьы, ҩаԥхьа ҳаиқәшәаранӡа. Ҽаанбзиала шәнеиааит. Абзиараз!